No, nasze łesemnysty zindzeni, tyle czasu już minęło, jeśli chodzi o webinaria, uczymy się jeden od drugiego. Dzisiaj poznaję w takiej niedyspozycji, ale myślę, że rada, ja nie chcę tego odwoływać, ale ty się wspomóżce Eugeniusza, to myślę, że sobie z tym poradzimy. No, osobne zędzeni, jak jadą w teren, na takie stacjonarne spotkania, gdzie tych naszych uczestników jest wiele mniej, to tam pewnie koldzesąc osób, no to na każdym z nich, no cieja wiadła, że korzysta z tych materiałów, że nawet katechtarne były wiele chudci nagrywuny z łąścich lat, czy o rodnym łewie, czy o gwizdkach, jak było ze mną, czy o innych, to wama brykłewny, to baros z tego cesia, że ta robota jest taki debeltny, to że pierwszy raz robimy to zędzenie, ale druga rzecz, że można sobie do tego przestrzec tyle, czy demumę czas, czy do dany temat nama je bardzo potrzebny. Witam bardzo serdecznie też Eugeniusza, w teren bądź tego prelegenta ze mną, bądź wama chcę, ja witam, bądź chcę, znaczy ja bym doprosał to, żeby przedstawił wama znanci gramatyki kasiepści i od tego zaczniemy, a potem ten dzyl, co je przerechtowa jako metodę, dla i to poprowadzę sama. Także oddywam głos tobie. Witam serdecznie. Na ścieństwie je mi płe swojej niedyspozycji, chociaż gardło darchomancione w szkole, to teraz jednak nie jest tak lekka robota, ale to kiedyś mety wszyscy wiemy, bo wszyscy w szkole uczą, to jakby jedno, dwa, i tyś jak widzę, wiele jeździ, a wiele po terenie, i trotyś mam zindzenie promocyjne z książką ksiądza Jasta, i tym bardziej ten mój głos dostaje jakoś debelt, albo nawet i 2 razy debelt. Ale jeszcze dywam radą, także wszystko myślę pójdzie dobrze, a zresztą, ale coś szkolne były wnet, bo na wakacje do Chionie, coś to tam je 1,5 miesiąca, to jest ten najlepszy czas i jednak jedą nijak nie czerwińc, tej sobie robi tak słabo, bo ty to zaraz junda, że jesień zaraz nadjedzie i ty ta ucecha dzinie, ale tery to jest ten najpiękniejszy czas, ci kwiatek kwitną na drzewach, to i to jedno to jest ten najlepszy. Także za tydzień, za 2 tygodnie to on ten najlepszy czas i minie. To tak na dobre początki. Dradzi to jeden dradzi punkt na dobre początki, bo chcę też powiedzieć i zachęcać zwaj, bo zeszły webinar, jak był na końcu, zachęcała, żeby ktoś się odezwał i jakoś nikt nie miał, na pewno nie chodziło o dwega, nikt nie miał, może nie wiem, tej młece czy co tam, albo Hans pewno, myślę też, że chyba to nie o to chodzi. Ja bym chciał zachęcać, żeby jednak są odzywać, to jest ważne dla nas, dla wszystkich, nie tylko dla nas, ale to jest dla każdego z nas, jak my to jesteśmy, też ważne, żeby tak jakby trochę wleźć w interakcję, bo nie wiem, czy ten cykl chyba nie, ale inny to nawet my taka nazwa. I o ten cykl uczymy się jeden od drugiego. Aha, na pewno, że ja u góry napisane. Uczymy się jeden od drugiego. Także to je, poprawdza wamy też swoje doświadczenia, wielki. Przed chwilą mi to pytała Kamila, co ona uczy w Redze, a więc tych doświadczeń jest bierunych coraz to więcej, albo więcej, jak to wele. Jedna i drugie poprawne w kresie biznes wersja. Temu też dla nas to też jest ciekawe, bo czasem my tak też nie jesteśmy często i obecni może we wszystkich zjawiskach, jak i przy tym, czy rodnym ziemia prowadzą te i był ksiądze obecny. Teraz też trochę i tracimy jakby takie gwestno, ta dzech, to co, jak, tym bardziej w tym wszystkim, co my robimy, jest to wielki ruch. To jest dobre pewno i temu nie można, żeby mieć wygląd taki szeroki, dzech to jacie doświadczeni zdobyły. Temu zachęcam, żeby jak najbardziej wracać w interakcjach tyłe naszego zjedzenia. I teraz jemu tyłe za zadanie dzisiaj
no nie mam myślała tak wiele i nie jem z tego ryt, ale pewna mam tyle rzecz na przede wszystkim w priorytacji, ale też w konieczkach w drodze w czasy uśwym konieczkach EU, zaraz powiem dokładnie o co chodzi, ale też dwa słowa, by Ela rzekła mi ty przed, że chce wysłać z wama taki plan się z odmianą ciastników. I chutko właśnie sobie, żeby to tak skomentować blues, bo to żadna jakieś nie jest sensacyjna i wielka sprawa, ale bardzo ważne. Temu, że piszemy na tych plecach, piszemy jak najwięcej. Ostatnio jeby na takiej łyżbie jednej młody szkolnika się przyścigła, jako ten ekspert, i tej też ja chwilę za to, że ona bierze uczniów do tablicy i oni piszą. Jak mogą, tak próbują, ale chodzi o to, żeby jednak oni chodzili do tefle i pisali, w eftach pisali, bo jednak przez pisanie jest ta liczba wiele bardziej efektywniejsza niż blues przez słuchanie, a wiemy, że jak blues słuchają, to tak do końca my nie wiemy, czy nawet tu nie słuchają. Także pisać jak najwięcej, metissa przy tym uczymy, nawet jak sobie jakie fela zdarzy, to nie jest grzech, także możemy raz a tyś sobie przeciw wespół tyś uczyć przy tym siedź. Odmiana ciastników, to jest podstawa, w każdym zdaniem jest ciastnik. I tyle, ten mój komentarz do tego maila, ja ci dawaj sieta, bo pójdę za chwilę, pewno na czasę, je było staci, że jest dość dobry i klarowna sprawa dla nas, że nasza odmiana w kasiepskim języku jest bardzo podobny, jak i w polskim. Też mamy 4 koniugacyjne grepy. Tak jak tyle to jest w polskim wzęty, są 4 koniugacyjne grepy, odmiana ciastników. I tyle jest bardzo podobnie możemy też sobie tak tyle wstawiać, kasiepskie ciastnici, na przykład pierwszy grepa koniugacyjny, który mamy przed swoimi łyciema, te tyfle wydrakowane, to co dawaj idze, je konieczk, aha, tyle trochę je pomyślone, ale to nic nie szkodzi, bo to nie jest ważne, jakie grapa jest wyznaczone, to jako pierwszy, jako drugi. Jemu przed łyciem grapa tak dokładno trzecim, a to jest napisane pierwszy. Według polskiego systemu ona jest traktowana jak na trzeci. No to ty zaczyna. Grapa trzeci, tyle jako pierwszy napisane, także chyba i będzie to napisane jako pierwszy. Konieczki po polsku am, aż, po kasiepsku to są konieczki iść. W jedną wyznaczymy tę grapę w ten sposób, że konieczk pierwszy i drugi sobie w liczbie pojedynczej. Ja znam, ja czekam, ja pytam, ty pytasz, ty czekasz, ty masz. Je mum, te myśl. Je ciekum, te ciekyś. Je pytum, te pytyś. To jest dokładnie tak samo. Ta sama grapa i te same ciastnicze w to wchydają. Są jedno, i to w każdej grapie będą tacy też odstępstwa. Na przykład tyle możemy od razu rzec, że są takie 3 ciastnicze wysoblewe w kasiepści i całe słowiznie. To są ciastnicze gracy, znac i jest tam jakiś jeden, może trochę mniej cenzuralny, ale te 2 najważniejsze są pierwsi, grac i znac. I tyle one wskakują nam w kasiepskim języku do grapy koniugacyjne piersi. Tyle to, co my na ekranie widzimy, to piersi. To, co wam widzę w kartkach, to pewno odwrotnie, trzeci wpisane. Bo my te ciastnicze odmieniłem nie jak po polsku, jak gram, ty grasz, ale my je odmieniłem jako je grają, te grajesz. Je znają, te znajesz. I one, te 2 ciastnicze, pewno jest tam na opartego, bo są 2 znalazły, ale te 2 są bardzo popularne. Te 2 wyrty pamiętać, to trzeba zapamiętać, bo to są 2 bardzo popularne ciastnicze. Grac, wiadomo, że to używamy coś tu, a znac jest ciastnicy. Także one wskakują nam do ferm, do grepy tyle, jak na tablicy widzimy, do piersi. Je grają, te grajesz. I my grajemy i tak dalej.
to je, jeśli chodzi o trzeci, połączony z pierwszym, teraz wskoczę tyłę do grapy koniugacyjne na kartkach i ja widzę jakby trzecą, a poprawdze tyłę na tablicy jako ta pierwsi w tym pierwszym systemie. No i tyłem mamy taką końcówka esz po polsku, biorę, bierzesz. O, moje dzieci, wnuce zapytałem, dlaczego czemu mnie wiadomo, a oni często są mylą i rzeką, ja bierzę, a je kiedy często rozumną, bo taka by była konsekwencja. W polskim języku mamy tu niekonsekwencję. Jeśli je bierzesz, to będę w zasadzie powinien być bierzę. I w kasiepskim je konsekwentno. Te bierzesz, je bierzą. Je bierzą, te bierzesz. To jest absolutnie poprawny system. W polskim on zresztą się pogubił pewnie przez tradycję języka, ale to taka ciekawostka. To jeśli chodzi o to grapa koniugacyjna, to jest tam rzecz wyjątkowa, ale wiemy co idzie. Ja niosę, ty niesiesz. Je niesą, te niesesz. To jest ta sama grapa. Po polsku esz, po kasiepsku eś. Eś. A z szlejfą wiadomo eś. Takie. I grapa ta westrzydny, grapa dragi. Gdzie mamy ja podzielone w polskim na i isz i isz. To jest to samo. W zależności od tego, jak cię konieczki używamy i y. Po kasiepsku tak samo będzie rozdzielone. Będzie ja widzę, ty widzisz. Po kasiepsku je widzą, te widzisz. Y mówię. Po polsku ja robię, ty robisz. Po kasiepsku i robią, te robisz. Je mówią, te mówisz. Je myślą, te myślisz. I esz. A z innym będzie, jeśli to będzie po tym w kasiepskim języku po s, po z, po n, po zs, ty będzie takie po dz, ty będzie widzisz, y będzie pisane. A tak wszystko tyłe tak samo i tyłe pewno innych wyjątków ty siły. Nie będzie za bardzo. Je lecią, to lecisz. Po polsku mówią tam y. Po kasiepsku akurat w drugą stronę, albo po czy, szy, dży, w jedno będzie, po dzy, odwrotnie, y, a po dży, dz z kropką, i. Także lecisz. Z kolei dokładnie w tym będzie przez i. Ponieważ z tym nie ma jakiegoś specjalnego iwry, ty sobie taką notatkę jeszcze zrobił pod drogą, że w tyłe na ekranie trzeci grapie, mamy tyłe też takie trochę zmiany pewne, niektóre ciasnici, niektóre są wzorowane na monitor w tej chwili. Z pierwszej grapy wchadają w kasiepskim języku w trzecim grapę. Także jakby odwrotnie niż tam, te, co wam powiedział, grać, znać. A to są taci, na przykład stawać. Po polsku staję, stajesz. Po kasiepsku jestywum. W trzeciej grapie one są. Testywyś. W trzeciej grapie. Ty na ekran wziramy w tej chwili, jo? Bo w kartkach jakuńskich naci. Stywyś. To jest historyczna sprawa. Po polsku też tak się nazywało. Tyłem mamy zachowane te, to konsekwentnie w kasiepskim języku, to są bardzo piękne odmiany. Tak samo czasnik dac. Po polsku ja daję, ty dajesz. Pierwszy grapa widzimy na ekranie. Po kasiepsku jedywum, te dywyś. Trzeci grapa. Je powiedum, te powiedziś. To samo. Taci będzie trochę więcej tych, to jest taka ciekawostka, na pewno tam są nieresty spotyki, że to ewum, rozeznywum, ani rozeznaję, czy znam, i to bardzo w kasiebie nie pojawiało, to jest taki ważny, specyficzny rzecz, to nie jest abstrakcyjny, bo ona była też zdolna bardzo dobrze w polskim języku, kiedy sobie udawają, tak, po kasiepsku dywają, teraz kiedy dają. A kiedy jest tak było po prawdzie, a w kasiebiznie ta odmiana i to dosyć konsekwentnie dobrze zachowane jest derch normum.
To tak informuję. Tak, czwarty grupa, jak widzimy tu na ekranie, w kasie bez nią tak samo. Pewną kuskę wąziście. MS kłynnyśki to je w kasie przymiarzyku będzie epochylony i esz, jo? Jeść, je im i te iść. Tak samo epochylony. Epochylony. Je wim, ja wiem, ty wiesz, je wim, te wiś. Dosłownie to jest bardzo wąska sprawa. Tam tych ciastników chyba są 3, które tak się zachowują. I umiem, w zasadzie nie używam, rozmieją, także ten tył jakby wyskakuje, no ma ten, co widzimy na ekranie, ale to jest i wiedzieć, ciepłe wiedzieć, wiedzieć i powiedzieć. Je płewim, te płewiś. To jest trzeci bardzo też popularny. Jest wiedzieć, powiedzieć. Wiedzieć to, a powiedzieć one są krewne ze sobą, ale jednak to często jest inne znaczenie, jak wiemy i wiemy doskonale. Dobrze, to taki komentarz do tej sprawy, także to was sobie to zanalizuje, można sobie to analizować. Eugeniusz, jeszcze jedna rzecz, bo je tych tybelków nie mogła tam dołączyć do tego i teraz jakby mnie udostępnił, to je tylko pokaż o łejaci chłedzy i je później przeslo ty małe sobą, jo, które są, a wes z inni wtedy udostępniani na chwilę i tylko je pokaż. Dobrze, wysyłę to pokaż, bo ile mam los wedrek, nic więcej. Ja wiem. Dobrze, teraz widzę, że filmuję. Dobra. I teraz mamy tyłe piersi, to jest taki tybelka, odmiana ciastników koniugacji. I te tybelci je wam przesło. I mam ta piersi, dregum i trzecum. Dregi, tyłe je dregi i piersi. I na temat tego tyłe Eugeniusz Gydył. I dla jego użytku przekieś te materiały, tak, żeby można było je sobie wyskać. One pomagają też dzieciom zrozumieć te odmiany. Także przesłowama je potem na maile pewno, tak raz ze wszystkimi pomocami. Dobra, to możesz dalej. Dobrze. Drogie rzeczy, które na tyłe jakby dzielą mojego tematy, to tyle słów prejotacji. Piękne słowo, pewno wszyscy są z tymi spłytkle. Nie jest to żadna jakieś drąga rzecz, ale ważne w kasie biznie, bardzo ciekawy, istotny, jest to taki ważny zdanka w kasie pszczego języka. Prejotacji. Co się dzieje? I pewna są zmieniwy, tak, że rys jog, tak, jest to na pewno przedmiot dyskusji Rady z Kasie Pszczego Języka. Teraz może mniej, bo to jest tak dosyć ustalone. Przed tym trochę więcej. Były tym ale w miarę doszło do pewnego takiego konsensusu. Bo rozmaite były wersje, zaraz powiem coś może, ale co to jest? To jest tak jak w zasadzie nazwa na magidy, to znaczy przed, jo? Wstawimy jot jemy. Przed jot jemy słowa. Także jakby mówię często prosto, przed słowa dodawamy jot. Ale nie było to nazwa tak kiedy, ale nie było często to się tak, że i nawet bene słów w kasie pszczym języku, też ten proces prejotacji zachydy. Fonetyczny proces, jak to jest napisane, ja ci polegę na tym, że przed samozwanka pojawi się jot. W polskim też jest znana prejotacja. W polskim na przykład ten janioł też, my tego nie używamy, to często odeszło do annałów, ale pierwy i w niektórych literackich tekstach w polskich my też to możemy spotkać. Jewa spotkamy często, czy też Jadam u Mickiewicza nawet. Generalnie wystąpiło na wnagłos. I to na początku jest w takim rzek. Tak, w kasie biznie dotyczy to przede wszystkim samozwanku i. Tego samozwanku i to przed tym samozwanka stawimy to joto,
Chociaż nie bluz przed i, ty zaraz masz laty powiem, a jeśli by ty nie było, ty to powiem, że w przetrywku, że nie chodziło i, to mamy takie osobliwe słowa, które gdzie to preatacja występuje i one bardzo często używane, to jest słowo jaś, jaś, po polsku aż. I tylko się będzie jaś, no to nie mylę z imionem, chodziło j, a z kropka, z z kropką. Tam to jest też preotacja, ale to je możemy traktować jak na wyjątek, to, co jest normą, to jest ty. I wtedy ważna rzecz. Według Rady zdyka się przeciwko języka, preotacją, czy preotacją, bardziej preotacją, bo na końcu preotacji, jeżeli mianownik wydawamy na końcu o preotacji, oznaka, tej koguciego preotacją zaznaczamy w słowach utrwalonych w tradycji i historii języka. Te słowa, i to są tacy, jak ty je wypisane, ich wiele więcej, wcale aż tak nie ma, jak ty je usoblawiają zechce w słowie, że można je sobie dokładnie przerejestrować, tam ich jest dość ileś tam, może 2 razy tyle, jakie ty mam zaznaczone, wiele więcej nie. Insi, bardzo często używane, inaczej, tak samo często, to są bardzo popularne słowa, inaczej co, nawet inaczej to od tego, idź, bardzo często iść, mogę to być nie iść, ale idź, to S, uciekł ze sama, izba, bardzo popularna, igła, iglena, istniec, istnik, istniec jako rzeczownik, od istniec, to coś, co istnieje, to jest istnik, to znaczy rzeczownik. Ikro, jakby ktoś nie wie, to jest po polsku łydka, ićme, to jest synonim jąćmin, nawet ten nazweka, ale też chodzi przede wszystkim o zbłęzi. Imac, co cigłys. Po polsku ma imać się. Imac albo jemac. Jedna i druga jest dobre, ferma, to się wyznie też może być jemac. Jemac co. Imadło, istny, ten istny, wierutny, ten istny. Istota, istnota, to jest to samo, to są obecne formy. Witro, albo witro, tyś obecne formy, tyła je preotacja. No, iwer, problem, kłopot, iwerny, często co innego znaczy, bo iwerny znaczy identyczny. Iwerno ta tożsamość. To, co jest tożsame. Niekoniecznie identyczne, ale tożsame. To jest słowa iwerny, iwernota. Używamy często tego słowa, to oznaczenie nasze iwernota, kasiepści. Ibe jako ćwiczenia, uderzenia, ibować to samo, ćwiczyć, imra. Słowo bardzo dywne, to nie jest żaden neologizm, ono jest notowane sechte jako nuda. Bardzo ciekawy, często rozmyślam, jak powiedzieć po kasiepsku nuda, bo to tak słabo brzmi po kasiepsku nuda. Nyda, nijak to nie brzmi. Także mamy słowo imra, oryginalne słowo, imrotno, nudnie, nudno, czy imrować są, nudzić się jak najbardziej. Wyrt sobie to zapamiętać. Ze wstrzutku tych słów tysię, tyłe, proszę bardzo, rozmaity, zajimać albo zajemać, tak jak tam było górę, imać co, czy jemać co, zajimać co czymś, czy tych zaimkowych słowach jak swoich, moich, twoich, naich, waich, ale czasnie ci ełe. Stroić, zbroić, skroić, gdzie w polskim języku wsiądze ta jota, ona jest pewno też była łesta łyseniąty i nie ma wsiądze w każdym z tych przetrywków. Ich jest wiele wicy w kasie, bez nie to jota tyłe stosujem jak najbardziej. Pojawiła się na początku, w pierwszych jakby tam latach istnienie Rady Znaka się Przyszłego Języka, istnienie, przez J wymawiam, to było takie zalecenie, żeby wsiądze przed ich stosować. Później Rada Znaka to odeszła. Gieniek na chwilę sobie przerwał tam i to jakby tam tak pół minuty to, co tam miał. Ja nie widzę twojej otery, dopiero widzę, bo nie było połączeni z tobą. Tak pół minuty chodźcie o to, stroić, zbroić, to co też rzekł w ostatnim zdaniem, ja? O, ciekawe, co to było. I nic z tego nie zmarkił, niczego Wiemy tyłe. co? Wiecie, dobrze, a nie wiem jak no to. jakieś przerwanie było, no to
No dobra, to Jo, swoiście questo są to. No. I to są te słowa, które są tyma przykładem, a ze wstrzutky słów ta prejotacja występuje jak rozmaity, zaimac czy zajemac, tak samo jak było u góry imac, jemac. Zamiennie możemy to stosować czy w tych zaimkłewych rzeczach jak swoich, moich, twoi, naich, twoich, waich, ale też we środku czasowników takich jak ciasników, jak stroic, broic, kroic, te, które w polskim języku nie stosujemy i tej prejotacji żadnej, ale wciąż to i, a w kasiepszczym jak najbardziej w tych utrwalonych historycznie słowach ta prejotacja jest stosowana. Tych słów tam pewno benales dzielwiące, ale pewno nie aż tyś tak często wiele. To myślę, że nie jest to jakoś skomplikowane. Powiem wam, że na początku dziejani radzę z nakasiepszczego języka było takie zalecenie, że wsiądzę przed i pisać na początku słów te jotę, później mają te odeślę, bo to jednak nie zdawał egzaminy. To było dziwne, bo w tym czasie to są pisane słowa, że jak wielkie słowy polsko-kasiepści ognisza głąbka i teraz w zasadzie wsiądzę na i albo na j, wszystko są to tam mylało, wszystko są sypało. I drąga było to w końcu, bo nie było słów praktycznie na i wcale, a na j bardzo wiele. I wreszcie co po takim słowie, że się okazywało, że jednak nie jest za fajny. I tej mocno pilałatę nie stało plus tak, że tak górę jest odpowiedziony, gdzie w tych utrwalonych historycznie i tradycyjnie słowach jo, a w tych nowych wszystkich ni, tak zapoziecionych. Tak jak i widzimy, internacjonalizm, internet, inkubator, inteligencja, indywidualna impreza, etc., etc. Chociaż czasem lepiej zastosować inne synonimy na imprezę, i to są przykłady, rozegracji, śrym, remś, czy inny interes, lepiej użyć sznerga, piękny słowo sznerga, dobry interes, aby, no to jest niemiecki Geschäft, ale też w zasadzie w każdym języku nie używany w polskim też. Czy nawet biznes, a mamy słowo bismun jako biznesmen, no, czy też inne nazwy stylów, Hofstadter, impresjonizm, inkarnacji, co innego, intryga, ale mamy piękne, kasiepście oryginalne słowa pokrzyżować. Czasem wyrt te słówka sobie przepomnąć, czy przesłoic, o, tam może prejotacja, przesłoic, jak ty bardziej, przed ileśność zamiast używać tych internacjonalnych słów parę popularnych, jak sobie intryga. No i teraz, kiedy sobie taci odniesieni, jakby kto chce zgłębić ten temat, ty może zastrzec do tego proszę bardzo, co i ty chce wleźć, aha, ty łajba musi o tak, zastrzec można do Akademii Kasiepści, aby bezpośrednio na TTM-kę, dzieje cały cykl liczbów, tyła je włączy Akademia, żeby tylko tak przebyć, jak to zaziry. I wiem, że was tego korzysta, zachęcam, żeby jak ty więcej korzystać. Wiem, że skarby Kasiep, jak dochodzą im sygnały, są bardziej popularne, wiele bardziej. Kiedy my po kasiepsku, jako ta trochę trudniejsza forma, mniej popularny we szkolnych, ale jak najbardziej zachęcam do te, bo tyło je wiele takich znanków językowych wyjaśnione, jak choćby, ale ty w tych czwartej lekcji mamy dokładnie mówiły tej prejotacji. To tego nie dopuściło, ale o, tyle, jak widzimy. Tam są jedno pieśnie dźwiękowe, rozmaite, tam są jedno w tych gdzie ma po kasiepsku liczbę, dialogi młodych ledzy, to jest też bardzo ważne. Także zachęcam do tego, żeby jak najbardziej tam czerpać z tego. Po to jest na stronach w tej chwili, to jest na Akademii Kasiepści, wszystko wstawione,
ale to też oryginalnie na twojej telewizji Merści, bo dla twojej telewizji Merści te programy były robione. I na końcu jeszcze jedna rzecz, jak my tu wiadomo o początkach słów, 95%, jeśli chodzi o prezentację, to teraz tyle powiem jeszcze jedno niuans z końca słów. Początek i teraz końc. Ale często inna rzecz. Rzecz, która ty się wam na pewno znany, ale nie wadzy w jedno ja przebyciec, tym bardziej, że tyś my dajemy jakby na waje głosy. Bo ta rzecz, o ile priorytacji, te ostatnie ustalenia, to podjęte ileś lat temu, zdawają się być dobry, praktyka je jakoś ugruntowuje pozytywnie. O tyle z tą rzeczą, która ma być na ekranie w tej chwili, no, są cały czas dylematy. Ten dylemat polega na tym, że, i to jest ładnie co do priorytacji, w zasadzie tam nie mamy żadnego negatywnego wpływu na wymowę. Odwrotnie, nawet nie pozytywny, jeśli ta priorytacja jest, jeśli ona jest zaznaczona, to dzieci na liczbach czy też na konkursach mówią dobrze, igła insi, czy też internacjonalizm, różnica jest niewielka, że to i jest. Także tyle nie ma to wpływu na lachą wymowę i to doświadczenie jakby tego no, ma wychodzi dosyć dobrze, na plus. Tak tyle jest trochę inaczej, bo chodzi o ten uszły czas w pojedynczej liczbie, tyle NFL liczbie chłopszczego rt. I tyle powiedzmy tak, gdzie to stosujemy. Jeśli są dwie jakby formy, które tyle są ważne i które trzeba znać. Czyli przed slidnym EU. O, w Polsce znajemy to wszyscy, on powiedział, po polsku inaczej, bo ja powiedziałem, ty powiedziałeś, on powiedział, bo Gasiewski wszystko tak samo. Je powiedział, on powiedział, te powiedział, on powiedział. Gasiewski mnie czas słyszy wiele prostsi, lepsi, bo to rzekł, absolutnie lepiej, bo je prostsi. Tak jak w innych językach jest wszystko tak samo, ta sama forma. Temu też jakby to dotyczy wszystkich trzech liczbów. No i jeśli przed tym slidnym EU stoi same zwąg, tutaj zrobił chyba same zwąg, no to kopię wklejbą. Tej EU je po pierwsze wymawiony i jak najbardziej musi być spisany. Je sedził, je widział, biegał, te jachał, to stoił, on skakał, on myślał, on prowadził. Dowicy tego, że on po polsku jest a przeważnie a nie, a po gasiewsku to jest oznaka, ale też Y, I albo U, też się pojawi albo U. Prowadził, lubił, uczył, cił, on cił. Podobnie to brzmi, ale cił sobie pisze tak, słyszał albo czuł. Sadzewił, on wzuł, on zapił w górę, on scuł, on dził, prąd, on cesnął, kluł i tak dalej, i tak dalej. Tyle nie ma co do tego wątpliwości, wsiądze wymówimy EU i je piszemy. Zys, czyli przed tym EU stoi spółzwąg, tej to EU są jakby czynie. Ono jest anulowane. W wymowie go nie ma. Nie istnieje. I mało tego, jeśli przed tym EU jest półzwąg zwączny, to on są bezzwączniwy. I tyle pierwszy przykład. Je, mamy D zwączny, je jed. Po polsku jadłem, on jadł. Je jed. Ty. Je kląk jest bezzwączny. Kląk, właściwy k. Kląk. Rzek. Mógł, zwączny. Nie mógł, ale mógł. On mógł. On wsyt. Ubezzwączniwy są. On skłek, on wlys. Podobna sytuacja, Z co robi jakby S. Tak jak trzas. On tak jak strząs. Czytiś scech, łypch, siet. Siet, baro, częsty. Siet.
Nikt ze tyłu nie wymówimy, ale jak widzisz, ta ksiądze jego był napisany, bo taci są przyjęte zasady. Na ten temat były dyskusje rozmaite. Był czas, kiedy my tego nie stosowali, ale niech to już był chód, oczywiście zanim Rada Znaka Przyjęzyka powstała, no to jednak ta rzecz była elementem kompromisu z 1996 roku, na tej się zapisany jako jeden z tych punktów wyjściowych, że to my być jednak pisany. Profesor Breza argumentował, że składno w rodzaju arcybiałkości miał szła, kląkła, rzekła w arcybiałkości, no to musimy używać to też w chłopści. No, tak naprawdę to nie jest żaden taki myśl, bo są języki, że tak dokładnie nie jest robione. Tak, to nie jest tak, nie brakuje bez tak. Wreszcie dokładnie tak jest. Że tego nie ma. Ale z tym jakby nie dyskutujemy, ale dajemy to do widzę, że tak to stosujemy i żeby ucznia ma to też przedstawiać, gadać to, bo to, co je brzeg na początku, że my to wpływ w tej chwili negatywny na wymowę. My czujemy narodne mowie, czy cokolwiek inne na konkursach, ale czujemy to też na platkach, na przykład w wykonaniu mistrza Zbigniewa Jankowskiego, Remusa, że on kiedy rzekł, kiedy on siadł, to jest fela, to jest absolutny fela fonetyczny Kasiewskiego języka. Taci wymowy nie ma, nie było i nie ma. I żeby nie było. To nie jest zgodne z ani tradycją, ani historią, ani logiką Kasiewskiego języka. Bez tego Także tyle, jaki wiedzą, to ten zapisanek ma negatywny wpływ na wymowę. Warto dyskutować o tym, bo co rusz się pojawiają głosy, ci z tego nie zredukować. I nawet bym się przechylił do tego, że nie leżałoby to zredukować i wcale by to nie było wielkiej szkody dla języka. Nawet ja myślę, że byłoby to spóźniatka, a nie była to by wielka jakaś rzecz, bo to jest drobne, to nic to nie narysiwe, żadnego systemu. To tylko je byłoby plus jakby odjące tego Ale według tego nic, ani język, jak to ma z gąbka często gadamy, ani języka nie zretymy, ani go nie zepsujemy. Czy to będzie, czy to nie będzie. Jeśli ono jest i my bez względu na to, tej naszą rolą jest, żeby go dobrze przedstawiać w szkołach, no i żeby dzieci wiedziały, że tego my w tym przetrywku nie wymówimy, a tego wiadomo, że wymówimy. I to by było dzisiaj na tyle od mnie. Mój głos jest czysto kaput. I dziękuję serdecznie. Zachęcam do interakcji, zachęcam jeszcze raz. Dziękuję. Też bardzo serdecznie dziękuję, ale myślę, że ten temat jest bardzo ważny, bo jeśli my, znaczy po pierwsze to jest wielka odpowiedzialność szkolnych, bo to oni przede wszystkim są tymi aktorami, przekazywają i język, i zasady, i jeśli dobrze przekazują uczniom, no to oni tego wymawiać nie będą, czyli ta wielka nasza odpowiedzialność. A druga rzecz też, no jeśli te dyskusje są, no to na gwest trzeba je prowadzić i wybrać najlepszą formę, najlepszą wersję. Wiemy, że ta literatura taka jest, że są zgodno z zasadami używane tego zapisu, no i to tak niech na razie jest, ale no ważne jest, żeby dzieci wiedziały, że nie, temu też jest prosa Gieńka, żeby na te tematy rzekł nam też parę słów. Dziękuję bardzo serdecznie. No, ja bym chciała od razu tyle powiedzieć, że na czacie mam wrzucony, włożony wam link do ankiety ewaluacyjnej i no bardzo by było ważne, żeby ona, no żeby stają wypełnione. Dla mnie to jest ważne i dla GODN to jest bardzo ważne. Jeśli są jakieś ewaluacje, roboty GODN, to oni przede wszystkim pytają, a ile tych ankietów jest. No to temu bardzo proszę, żeby te ankiety wypulować. I druga rzecz, no dzisiaj tak się dobrze złożyło, że wszyscy mają wpisane swoje imiona i nazwiska, także bardzo dobrze. Od razu na listce będzie wiadomo, kto na zwiedzeniu był, także to też ważna sprawa.
I teraz bym chciała przejść do mojej prezentacji. Udostępnię ekran teraz i razem ze dzwonka. Dobrze, Eugeniusz mi zdjęty. Tak. Moja prezentacja była na zeszłym naszym zindzeniem. My wiele tym prezentuj. Tak, czy je widzę moja prezentację? Je, dobrze. My delewe mapie maslów, a nie kiedyś pewno będzie ta mapa maslów robił w 100% 1:1, to co my robili na zeszłej uczbie i na zeszłym zjedzeniem, tyś na stacjonarnych uczbach je to robię i wspólnym co to widzało, ale jak była na hospitacjach w szkole szkolnych w polszczygłe czy angielszczygłe, widzę, że tyś mają taką metodę myślenia wizualnego, robienie takich sketchnotków, czyli zwykły taki materiał, który możemy napisać linia pod linią, to one są pewnie inaczej ułożone i no one jakby no dawają też no taką widzę, że dzieciom co to widzę, robienie tych sketchnotków z jednej strony, z drugiej strony też jak jem była ostatnio na szkoleniu prawie tam w Techemiu, no to były tych szkolnych, które się po wprowadzeniem tych rozmaitych takich wizualnych rzeczy, to też są poprawiały wyniki uczniów, że wiele lepiej ma to do głowy wchodziło, także temu tyś chcą jeszcze wam małe tej metody, skwerno je widać, że są te sketchnotki, to je chcę sama dowiedzieć, w jaki sposób one tyle są tworzą, jakie są te zasady i chciałabym dzisiaj wam małe tym powiedzieć i myślę, że później to już sami spróbuję ta sobie to tam reszta, kogo to zaciekawi, to wiadła na ten temat znaleźć. Na początku chciałam tyle wyimknąć jedne białci, które były tym jakby co to dywy i chciałabym wam ten wyimk puścić. Powie tam jecie całe białko, co ta białka. W skrócie, myślenie wizualne to idea utrwalania, przyswajania i przekazywania informacji za pomocą obrazów. Dlatego też zastępczo... Czy to jecie, co gdy ta białka? Dobrze, wszystko dobrze. Do tego terminu pojęcie myślenie obrazami, ewentualnie myślografia. Jeśli chodzi o edukację, to najbardziej popularną formą myślenia wizualnego w edukacji jest sketchnoting. Taki specyficzny typ robienia notatek polegający na notowaniu poprzez wykorzystanie obrazu, elementu graficznego i połączenie go z zapisem słownym. Taka sketchnotka powstaje w procesie przekładania treści na obraz. W książce Dana Roama "Narysuj swoje myśli" autor wyszczególnił 4 etapy takiego przekładania treści na obraz. Patrz, czyli przeczytaj, posłuchaj, zapoznaj się z daną treścią, pomyśl, przeanalizuj krytycznie dany tekst, wyobraź sobie i pokaż, zwizualizuj to, co przeczytałeś we własnym kontekście. Dlaczego myślenie wizualne w takim razie odnosi tak wielkie sukcesy i dlaczego warto z niego korzystać? Dlatego, że jest to metoda, którą warto wprowadzać do edukacji z tego względu, że przynosi szereg korzyści. Po pierwsze, pobudza kreatywność. Rysując, pobudzamy wyobraźnię. Uczy porządkowania informacji. Jeżeli chcemy stworzyć taką sketchnotkę, to musimy najpierw wyselekcjonować dany materiał, więc myślenie wizualne wspiera syntezę myślenia, wpływa na atrakcyjność przekazu. Sketchnotka, czy też notatka, która zawiera elementy graficzne, jest o wiele bardziej atrakcyjna niż notatka w formie linearnej, bo rysując przykuwamy uwagę. Sprzyja zapamiętywaniu informacji. Jeżeli przyswajamy daną wiedzę za pomocą wizualizacji, to robimy to przy pomocy skojarzeń, co też ułatwia zrozumienie pojęć trudnych, często abstrakcyjnych.
usprawnia skupienie. Rysowanie rozwija uważność, pomaga wyciszyć umysł, więc sprzyja koncentracji po prostu i wprowadza elementy zabawy. No, rysunek to dla nas naturalna czynność. Robiliśmy to w dzieciństwie. Zrezygnowaliśmy z tego w momencie, gdy weszliśmy w dorosłość, ale każdy z nas rysował. Dlaczego? Bo jest to po prostu przyjemne i jest to sposób też na aktywną formę spędzania czasu. Da, tyłe ten wyimki, jeszcze wyimk taki krótki, na podkońcu ciekawie ona rzekła. I link do tego całego materiału też wam wysłał. Pewne schematy, pewne ikony, pewien bank, który można sobie zgromadzić i z powodzeniem z niego skorzystać. Na koniec chciałabym Państwa zainspirować, pokazując właśnie taki bank ikon, który zbierałam sobie od jakiegoś czasu, gdy zaczęłam swoją przygodę z myśleniem wizualnym. Aby w ogóle myśleć o stworzeniu pierwszej swojej sketchnotki, trzeba przede wszystkim wiedzieć, z czego taka sketchnotka się składa. Tutaj na slajdzie wyróżniłam Państwu takie poszczególne, najważniejsze etapy, elementy, z których składa się typowa notatka oparta na myśleniu wizualnym. Mamy wstęgi. W różnego rodzaju. We wstęgach umieszczamy tytuły, tudzież nagłówki danej sketchnotki. Ramki, boksy, znaki, w których umieszczone są treści do przyswojenia. Dymki, w których będą się znajdowały jakieś ważne cytaty albo wypowiedzi czy myśli bohaterów. Ludziki, postaci, punktory i strzałki, które pozwalają na porządkowanie wiedzy oraz pokazywanie pewnych zależności pomiędzy poszczególnymi elementami sketchnotki. Ikony, emocje i ruch, który możemy wyrazić za pomocą kilku kresek tak naprawdę. No i taka wisienka na torcie, czyli cieniowanie i kolorowanie. Jak zacząć? Zacząć od gromadzenia własnego banku ikon z różnych źródeł, stworzyć sobie taki własny zeszyt dotyczący myślenia wizualnego i powoli, sukcesywnie gromadzić sobie właśnie przykłady ramek, przykłady wstęg, punktorów, strzałek, ludzi, emocji, ruchu, cieniowania, zwierząt. Przy pierwszych próbach pewnie będą Państwo zaglądać do tego zeszytu, analizować, jak ja to narysowałem, a po jakimś czasie zwrócą Państwo uwagę, że w ogóle już ten zeszyt jest niepotrzebny, że ta ręka już jest tak wyćwiczona, że właściwie pracuje sama. Więc na koniec podsumujmy. Dobrze. I teraz tak, no to rąka my bez derch zaangażowany, to co Eugeniusz gydył tyłe, były faktycznie mamy już wszelkie badania, doświadczenia gydają, że jeśli rąka robi pisze, czy nawet tyłe robi te maleńcie, czy cokolwiek, no to właściwie ten ślad w mózgu i on jest ważny, żeby on tym co ma się w tym ten ślad właściwy. Wiemy, że jest problem z koncentracją dzieci, one są rozproszone i wszelkie takie zaangażowanie dzieci w takie skupienie, żeby one coś chciały zrobić takiego konkretnego, co będzie jeszcze do tego może farbny, no to wyrt w takie rzeczy wykorzystywać też w nauce języka jakaś wścigłe. I teraz puszczę wam jeszcze takie krótkie, 4 minuty 17, też białka, która jakby taki od początku pokazywy, w jaki sposób ona zaczyna robić te sketchnotki. Dzień dobry, myślografiku. Zapraszam Cię do rysowania razem ze mną. Sketchnoting, użyteczne elementy, to mój subiektywny podział na 12 grup elementów, które pojawiają się na notatkach wizualnych sketchnoterów.
No i mamy taci najważniejsi tyle wiadła, które no ona nam ma pokazać faktycznie jak sobie maleje, to ciekawie to wezrzało. Można powiedzieć, że no, może trening czyni mistrza i jakby my malowali, to tyś może udałoby nam to zrobić. Teraz jest próba tak, sobie tyle po pierwsze taci wygenerować rzeczy, te rozmaite taci kącik, które były, to tylko wpisanie informacji do czata GPT, żeby mnie coś takiego przygotował, no to nie było tyle żadnego problemu. I tyś przez ten czat GPT jest próbował sobie napisał mu taką informację, żeby mnie wygenerował taci kasiepści letrę, zrobił z tego dokładnie ta sketchnotka, no i on mnie tyle pokazał, tyle. No kwiaty kasiepści są i kaszubskie literki to znaki używane w języku kaszubskim, pomagają zapisywać dźwięki, których nie ma w języku polskim. Przykłady tyle i możemy napisać sami. On miał taci napisane tam przykłady, ale błądno iście napisane, także tyle jak więcej bądź szybszych tekstów pewnie w internecie, to bądź to lepiej, ale sobie są tyle te wszystkie rzeczy wybrał z internetu, gdzie Kaszubszczyzna ma długą tradycję piśmienniczą, pierwsze teksty tyle powstały w XIX wieku, no to te co pewnie myśliły Cejnowie. Włości Kasiepści trzeba było mu tam prawić, to 2 czy 3 razy on to wygenerował. A gdzie używamy w kasiepskich książkach, gazetach, na tyblecach, szyldach, w codziennej rozmowie, kasiepści literci, mały znaci, wielkie sprawa, jeśli takie hasło do tego użył. No to było jedno, tak po prawdzie, z mojej strony dla niego polecenie, ale jeśli robię to w Gemini, to on nie był w stanie wizualnie tego przedstawić, tylko tam teksty jakby to miało wezrzeć. Także myślę, że tyle takie proste rzeczy to jak najbardziej można by ta metoda też do tego wezwać, tyle wprowadzać. No ja bym, może by ktoś był chętny do tego, żeby przygotować takie rzeczy, jako płamłece na przemiar dla zasadów pisania letrów kasiepskich. Może ktoś by tym co tam zajął, bo myślę, że to by było fajne. No w ogóle takie firma jest tam w Krakowie, która na resztę jest takie gotowe, te sketchnotci właśnie z anielskiego, z niemieckiego, tyś z matematyki, z polskiego, z biologii. To stundka ta moja szkolna miała, to no po prawdzie to było ciekawe, fajne oni na tym robili. A to do zastanowienia się, że w ogóle co takiego jest. Nie wiem, czy ktoś z waj z tego korzystał już, czy ktoś by tam z waj są odezwał i powiedział, że może zny ta sprawa. Mi te sketchnotki od dawna są tak podobały i też tam są obzerała na różnych takich stronach, jak to się robi, ale ja jakoś nie miała takiej odwiedzi, żeby to zrobić. Ale teraz, kiedy myślę przed dzisiejszym zjedzeniem, to je to zrobię. Tym bardziej, że teraz, kiedy robię ta podyplomówka i muszę zrobić też konspekty lekcjów na zaliczenie, i to je na pewno zrobię, także wielki Bóg zapłać. No to fajno, coś co faktycznie zrób kasiepści tam te same zwąci kasiepści i ich zasady pisanie, to by sobie bardzo przydało. I sama to chcę robić, ale po prostu nie ma ci do tego zrobić i jakby ktoś jeszcze takim czymś co zajął, no na pewno byłoby to ciekawe. My możemy sami, nie brakujemy żadnych firmów, żeby nam zrobiły tamto. I myślę, że to by była fajna rzecz. No, ale dobrze, czy ktoś jeszcze chciałby sobie powiedzieć jaką swoją myślą? Jeśli nie, to jeszcze taką jedna łudba mam, która jest stosuje osobliwie tery web ten ciasta ci zymkłewy, później prawie latny w czerwińcu, jak to jest połączony z taką ta metoda stacji dydaktycznych, ale na świeżym lewce. Że my wychładzimy buten, ale to, że wychładzimy, to robimy kasiepści rzeczy. I tyle
Mamy tak, jak jest klasą, czasa też tak jest, że jak dzieci mają wlez do klasy, to jej przepitywum, żeby oni wlezli do klasy, to są pitum ich, a powiedz mnie, jakie są zasady pisania łe, a powiedz mnie, co tam, i oni zanim wlezą do klasy, to muszą już ta głowa swoja tam przeresieć, żeby przebyć sobie, żeby to sedzenie na uczbie nie było taci tylko, o tam sedzi z stołu gdzieś, knypi i nie mychące w ogóle. Także już musi myśleć na ten temat, spróbuj to zrobić sobie przed widzeniem, albo tam powiedz nie tygodnia, albo coś, taci jeszcze przed samym wlezeniem. I teraz tyle na przykład pierwszą rzecz, że wleziają się do sale, nie wiedzą, że my pójdziemy buten robić, tam stacje rozmaite, no i na tyblece napisane je, że mają zaśpiewać kasiepski hymn, śpiewają ten hymn, albo inną pieśń kasiepską, jaką tam znają, też mamy w szkołowym hymnie, tyle autor Eugeniusz Pryczkłeści i Jerzy Stachurści, też po kasiepsku, drugą zwrotka i refren, to no, albo jeszcze inną pieśnia, no może to odśpiewać i to jest pierwsze zadanie wykonane, jak oni dobrze to odśpiewają. I potem na przemiot osoba z pierwsi ływci podchodzi do drzwi, a na nich wiszą osobne wskazy. I tam na pewno musi być, że mają wziąć ze sobą kartki, lepiej z podkładką jakąś i farbne długopisy. Dobrze jest też jeszcze dzieci płedzlec na dwie osoby, na przykład, żeby są dobre i raza robili zadania, ale to już zależy od waj. I potem to już chudci one przed uczbą sobie rozkłydą. Najlepiej zrobić takie rzeczy, które by były wielorazowe w użytku, czyli takie zadania do wykonania, które są połączone z kasiebizną. No i resztę o takie stacje. I pierwsza na przemiar stacja by była w altance szkoły. Oni muszą też przeczytać, żeby wiedzieć, gdzie oni mają znaleźć to zadanie, że to nie jest takie proste, że o idź do altanci, tylko muszą rozwiązać jakieś zadanie, żeby tam dojść. Jak dochydają, no to tam jest zadanie do wykonania na przemiar zaśpiewanie jakiejś kasiepskiej pieśni. No i ty wszyscy śpiewają, wybierają sobie jakąś kasiepską pieśnię. I wtedy mają każdy tam swoje kartki i zaznaczają, że pierwsze zadanie wykonane. Potem napisz na kartkach 6 kasiepskich miesiąców. I teraz jak odśpiewają to zadanie, to tyś na dole musi ta sami, bo tego tyle nie pisa, bo ja nie wiem, jak są rozlokowane waji szkłe, żeby wam mogli wybrać otery, bita tam do tego drzewa, albo gdzieś tam i tam należy ta osobną wskazę. Albo jak zrobi ta tam zadanie, czy dody ta tam ileś do ileś, po kasiepsku, ty widzę wam, a to, że następne zadanie będzie, to na takie zasady, albo tego escape roomu, albo tych takich no, zgadywunków, no, żeby to było dla nich też do myślenia. I potem napisz na kartkach 6 kasiepskich miesiąców. I każdy, jak oni będą wpierać, to każdy z nich musi te 6 miesiąców napisać. Jakie są zasady pisania łe i ły, wypisz ta 5 słów ze dzwonka łe i 5 ze dzwonka ły. I tak samo później wypisz ta po kasiepsku 5 rzeczy, ja ci widzę ta wkoło siebie. Muszą sobie przezrzeć, czy to jest drzewo, czy hecie, czy coś tam. Wypisz ta sytme miastów, co leżą na kasiebach. Wypisz ta 6 spisów kasiepskich ich dokyze. Na przemiar to taci, co mnie przeszło do głowy. Jeśli wpisz ta sytme kasiepskich farwów, wypisz ta sytme kasiepskich farwów, albo liczbiący, albo te, które są w wysiłku kasiepskim. Do słowa kasiebę ułóż ta tągłetka. No i tyle sobie rozrysowują kasiebę i muszą wybrać ileś tam słów, żeby ta tągłetka zrobić tam. Ułóż ta 4 zdania sparłączone z 10 wiodra. Jak wykonają zadanie, to dopiero wtedy idą do następnej stacji i następną muszą robić. Jeszcze ostatnia rzecz, która na tyle była do tego, to, że uczniowie mogą sami sobie wymyśleć te zadania, jakie będą rozwiązywać. Na uczbie dostają takie zadanie, żeby przerechtować, no oni wiedzą, co było na latosych uczbach, jakie zadania,
ciegłe są uciele i mogą to też w formie takiego sprawdzeni widzę, no ułoż ta zdania i później bywają po szkolnemu i potem można je zapisać, wydrukować i ima no, włożyć tam, gdzie one powinny być. I myślę, że to by było dla nich też fajnie, jeśli oni by no, mieli taką, że byle twórca ma, czy są twórca ma tych pytaniów, że są sami byli w stanie coś tam wymyśleć i zrobić. No i to robię teraz tak też na mnie, ale no bardzo jedno ciekawie to było i teraz no czasem decyzje dają, a idziemy buten, dobrze, idziemy, ale robimy jakieś przyjrzecie, uczy ta so powtórzy, ta śpiewy, ta skrycie, ta graje, ta cokolwiek tam no to co, ale żeby to było sparłączone z językiem kasiepszczym, bo język kasiepszczy też powinien być taki ziewy, powinien być taki w użytku, no to tyle mieliby leźność, no, aby naleźć wyszukać jaką sposobach, na gdy po kasiepsku i z nią pegedeta. No to byłoby też bardzo, myślę, fajno, bo czasem oni myślą, że nie, na pewno ta osoba nie gdy po kasiepsku, ale są wykazywać, że to jest dla nich zaskoczenie, że kto zgody. Także to jest takie dwie myśli, które mnie teraz tak przyszły do głowy, żeby z wama so nima podzielić. Jeśli chodzi o ta stegda dydaktyczną tych stacjów, to czy ktoś z was robił to u siebie w szkole ze swoimi szkołownikami? Nie ma nikogo, czy ktoś je? Taci, żeby są pokazył. Dobra, dobrze. Słuchaj, tatery, tak, koniecznie ważna sprawa jest ta, żeby tam faktycznie to bardzo proszę o wyfulowanie tej ankiety. Te zdalne teryzysy to jest nasze ostatnie zwiedzenie w latosym roku szkołowym. Pewno w przyszłym roku my dalej będziemy je tam kontynuować. No z tych stacjonarnych udało mi się dość wiele zrobić też latos, także z tego co bardzo cieszę, że no to te spotkania z wama to też jakby są też dla mnie taką uczbą i to dobrze. No teraz widzimy, że przez to, że i Lucyna Radzymiński robi z tego PCN-u, no robi też Justyna Mikołajczyk, no to tych szkoleniów jest do wyboru. Także myślę, że każdy szkolny, który chce co rozwijać i chce coraz lepiej prowadzić te zajmy, my taki cung i głód, że chciałby jeszcze bardziej te lekcje urozmaicać, no to myślę, że my do wyboru takich tych możliwości dość wiele. Ale może na podsumowanie teraz, jak jest, a tam to dostało jakby tam podzielili swoimi maslami też temach, które teraz my tam w głowie, jeśli chodzi o tę liczbę kasiepszczego w szkole. Czy my ta jakieś łudby może na to, co by dobrze było jeszcze zrobić na przyszły rok? Nagranie z tego tyłu będzie tam założone też tak na Akademii Kasiepszczej, także to tak jak my tam do tego czasu robili, a jeżeli chodzi jeszcze będzie ogłoszony na początku następnego roku konkurs taki ten Rodny Voice, ale on będzie zdalny na zrobienie tego takiego teledysku. Ale już lato, w związku z tym, że jest tak wiele tych rozmaitych konkursów, to już tego robić nie będziemy. Wystawimy sobie to na osobny rok szkołowy. Jest ze swojej strony sieciowana tego wolnego dokończenia tego roku. Wiemy jeszcze jedna rzecz, to wiem o tym, że nie wiem, czy to do waj tam dotarło, bo na pewno wszyscy my ta już studia podyplomowe, albo kto z tyłu, że robi studia podyplomowe,
że tam są zmieniały te zasady tego egzaminu. Po pierwsze tam cena to są złotych, a nie 500 jak było do tego czasu. Druga rzecz, no wszyscy te dzyle trzeba zdać, żeby były zdać tam powiedzmy na rok, czy tam nymni to jest rok, czy tak, a dredzi to 3 lata i 5. A trzecia rzecz, że 3 razy tylko do tego egzaminu można podchadać. Nie wiem, czy to jest od 4 te 3 razy, czy jeśli ktoś już 2 razy podchylił, to 3 podjęcie i nie będzie mógł więcej. Tego nie wiemy. Także to zachęcenie jest do tego, żeby zapisywać się na studia podyplomowe. Zesjem miaczety, że Słupsk, my reszec też z tymi studiami podyplomowymi, ale czy ktoś z wami może wie coś na ten temat? Ja była na tym zędzeniu w Słupsku i oni to potwierdzili, że będą Kaliności to rzekli, że będą w Słupsku. Aha, czyli będą w Słupsku i ci, co tam mają bliżej, to być może będą mogli tam sobie dojeżdżać do Słupska i zrobić studia podyplomowe. I wiadomo, jedno to jest też, aha, to w tym pisze też, że był. No dobra, słuchaj, to czy jeszcze jakieś pytanie, jest informacja, a tam jest ta z tej drugiej strony, no tylko Kamila Jewej. Dobra, to bardzo proszę, jeśli słowo pulowanie ankiety, z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie za bytność i tak tyle nas tam ważne zebrało tych osób. To jak jedni gadają, że jak to jest tak długo w przód zabukłowane, to spotkanie się tyle zabyciwy są i pewno tak jest. Ale no dobrze, że tyle jest i życzę wszystkiego dobrego wieczoru jeszcze też do uzdrzeni. Wielki Bóg zapłać, do usłyszenia. Bóg zapłać. Może jeszcze taka informacja, że taki fajny szkoleni w cenie, tyś online dotyczące nowej podstawy programowej. A jo, to No, będzie jakoś tam jakby w ktoś maju. chce sobie właśnie zarejestrować, to 19 głę. No jem zarejestrowane na niego, 19 chyba. No może jak ktoś inny właśnie bardzo chce, a nie Tak, wiedzą, tak, także Jasne. no. A kto to To na Magidy? Kasia, Miotk. Kasia. No dobrze, No, to Kasia jest aktywna. Dobra, dziękuję bardzo, Kasia. Dziękuję również. Do uzdrzenia, do uciecy. Bóg zapłać. Do ucieczki.